kum moi lai, kum 12 ahih kei leh 14 kim khawng, tua lai khawnga Jesu Honpa le Gumpa in sanga tui kiphumna la a, tua pan biakna sungah khangkhia toto in ahi zongin gupkhiatna thu a telcian semsem, mawhna thu a telcian semsem ciangin tuiphumna a lunggulh kik piante a kiphum kik ding kisam hiam? Kisam se nawn lo a, a kiphumsa a mang thei ding i hiam? Hih zong i mite lakah ci ni, i innkuan sung khawng mahmah hi zongin ah, i lakah a om a piang thei gige thu hi. In hih tawh kisai i ngaihsut ding a masa in ah thu pawlkhat hong sung nuam masa ing. Tui kiphumna cih pen Jesu Khazih tawh aman i mawhnate hong sawpsiangna, tua ciangin ah amah tawh, amah i upna hangin ci ni, amah i upna hangin ah amah tawh sikhawm a, kivuikhawm a, thokik khawm i hihna, nuntak tawntungna ah thokik i hihna, tuate lahna a tui kiphumna ahih manin ah, tui kiphumna pen nambat khatna piangthakte ading bek hi cih tua i phawk ding thupi hi. Topa Jesu hun lai-in ah Johan tuiphumna cih bel na na om khin hi. Johan in ahi a leh mite kiangah Pasian kumpi gam hong nai zo ta hi, na mawhnate uh kisik kik un ci-a mawhna kisik kikna lahna a tui a kiphum uh hi a, tanglai-in bel Judahte i tatzia le amau i theology ah tui tawh kisawpna pen mawhnate silsiangna dana lahna a a nei uh hi. Tuang pai toto tui tawh kisil uh, khutsawp maw, a pumpi ngiat maw, kisil maw ci-a om toto. Ahi hang Johan hun ciang Johan in tui sungah phum ngiat. In tua pen mawhna kisik kik a kisiansuahna lahna ahi hi. Topa Jesu ngiat zong tua Johan tuiphumna a na ngah hi. Ahi zongin ah pawlpi hong kipat a kipanin ah tuiphumnate i et ciangin ah, mawhna kisik kikna hi a, mawhna kisik kikna lahna, Jesu Khazih ka um ahi, amah tawh ama i silsiangna ka ngah a, amah tawh ka sikhawm a, ka kivui a, ka thokik khawm hi cih lahna hi in ah piangthakte bek i sep ding ahi hi. Tua hi kim lai, mi pawlkhatte in ah i pianthak ma in ah si kha leng koi cih ding cih khawng ngaihsutna tuamtuam tawh, naupang no a tuiphum om hi. Naupang no a tuiphum pawlkhatte in ah tanglai-a Judahte vunatna dan a Pasian tawh kithukimna, ahih kei leh Pasian a ahih lam ciaptehna cih dan tanga tuiphumna a zang om hi. Tua ciangin ah, tui a kitheh cih khawng zong om hi, kisiansuah ci-in ah tui kitheh cih khawng om hi. Ahi zong den a i gen mah bangin tanglai-a tua dana vunatna cihte, tui kithehna, ahih kei leh khutsilna cihte a lim hi a. Ahi zong Jesu Khazih ngiat hong pai khit ciangin ah bel amah um, amah i Honpa i Topa sang, i mawhnate khempeuh kisik a amah zuan. Tua teng khempeuh lahna tui a kiphum hi in ah, tui kiphumna pen piangthakte i ading hi lo a phamawh ahi hi. Tua ahih manin i neu lai-in tui i kitheh a, ahih kei leh i neu mahmah lai-in bangmah i theih ma-in tui i kiphum phial leh zong i gol khitteh, i pianthak taktak khitteh i kiphum kik hamtang ding tua pen kiphawksak nuam hang. Tua ciangin a pawlkhatte leuleu, tua dana a neu mahmah lai vua tui kiphum, tui kitheh hi lo in ah, a gol khit pian uh, dena dotna om mah bang, kum 12 bang pha, 13, 14 bang pha, tui kiphum in, ahi hang tua khit ciang mawhna khawngte thei semsem in, mawhna khawng kih thei semsem in, amah mi mawh ahih lam khawng kiphawk thei semsem in, tua ciang Pasian um semsem, a gupna khamuanna ngah semsem ci ni. Tua ciang a piangthak panpan ka hi a, ahih kei leh nidang a bel kipiangthak mah veng, tui kiphum veng, ahi hang tun piangthak zaw lai veng aw, tui ka kiphum kik diam cih dotna hi. Tua tawh kisai ahih leh khat i kiphum masak lai-in a piangthak khin i hih a leh, kiphum kik kik kul nawn lo hi. I pianthak tungin ah naungek suak tung a bang i hi a, Pasian thu i theihna tawm mahmah lai-in, tua ciangin ah i upna zong neu lai-in, tua khitteh mawhna thu zong i tel ding zah nangawnin i tel nai kei lel hi. Ahi zong i pianthak khit ciangin ah Pasian thu sungah i kalsuan teh Kha Siangtho in ah i lungsim sung tenden in thu hong hilh toto, hong makaih toto lai ahih ciangin mawhna pen tel semsem. Mi i gitloh lam khawng, ahih kei i ginat loh lam khawng kitel semsem. Tua khit ciangin gupna thu ngiat mahmah zong tel semsem. Tua ciang mawhna mudah in siangtho nuntakna nungta nuam semsem. Tua banga i picin semsem ciangin nidanga pen a piangthak mah ka hiam aw ciang khawng kingaihsun thei mah ahi hi. Ahi zongin pianthakna i cih pen Jesu Khazih Honpa Topa sanna upna hi a, tua pen pianthakna hi. Tua banga Jesu um a tui kiphum i hih leh bel kiphum kik kul nawn lo a, ahi zongin Jesu upna hanga a kiphum i hih kei khak a leh bel tuhun ciang hoihtaka um thei i hih leh i kiphum kik ding tua thupi ding hi ci-in ah, tua kiphawksak nuam hi hang. A tomin gen leng piangthak lopi a tui kiphumna pen tui kipap maimai hi a, a hoih lo lamin gen leng zuaukhemna ahi hi. Piangthak kineih a piangthak banga omna hi mawkmawk hi. Tua ahih manin piangthak lopi a tui kipap ngei i om a leh i pianthak taktak teh khatvei i kiphum kik ding. Kua kua pau ta leh, phamawh sase lo a piangthak taktak ta kaih teh ka kiphum ding mah hi i cih theih ding thupi hi. Ahi zong piangthak khin i hih a leh kiphum kik kul nawn lo hi. Khatvei piangthak, khatvei tui kiphumna, Jesu Khazih tawh khatvei sihkhopna pen a tawntunga ding hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.